ukuziqine senza umthetho kaYesu. Haleluya. Amen. Nakubani na owava amazwi ami awenze uyofana zenando lenyoni eyinqozi. Athi ke nakuYesu ukuba niyandithanda yigcineni intoni imithetho yami. Ugcine kwakho imithetho kaYesu wenza lento ukuthi ayintoni i-foundation. Uyigcinile imithetho uyayenza imithetho because ithe awevela amazwi ami awenze. That means akufuneka siphelele kuthini ekuveni ilizwi sethina singalenzi izwi. Hallelujah. Amen. Funeka silive lishiyela on Sunday. Abaphakathi evekini, abaphakathi enyangeni, abaphakathi eminyakeni, lathi bishunyele ukuthi ihlale. Lathi ishawa kwathi uPawulos nibe nenkonzo yaphi yasengqondweni. Inkonzo yasengqondweni awunibali iqhoqa ufike ethi nomlungu bethe la ndawo ibhaleni name ithi ithonga phakathi ukuthi hayi ngubani amlungu ayengena ngubani. Awusoze ilibala neqongele egedini nomlungu. Awusoze ilibala izwi kaThixo. Hallelujah. Amen. Ifebe yalibala uba vele uthathe iBhayibheli pha kwakho uzifundele noba iSunday ayikafiki. Hallelujah. Amen. Ifebe yalibala izwi kaThixo awukwazi wabamba amazwi awukwazi kwenza ilizwi wena vele uthi ngopha kwakho thatha iBhayibheli uyitshile uyifunde uzagcinisa. Abethi umama usithole ngomeme apha lilizwi elebekho walifunda ephi esendlini kodwa namhlanje kuSunday usalitheni sagcinile. Hallelujah. Amen. Loo nto le ibangela uba ube nantoni ube ne-foundation ukuze ukwazi lokhu ifamily yakho cha ne-foundation ukuze ukwazi umzi wakho cha ntoni i-foundation. Hallelujah. Amen. Angibuzo yemfundisi bo yebo lokho usemthanje abathandi boshatha akamnandi ehloko zethu ibandla limela kanjani yaqonga engayazi iba asokhi ngokwethu sokhela uYesu thina sibamba ntoni foundation. Hallelujah. Amen. Sashumela lapha kodwa iTV lomfundisi lowo lathi lidibala eTown 2 uyajima uyabaleka pha nendebe ezingaka. Amen. Amen. Bawukhala wenza ntoni uthanda thiyo mfundisi. Amen. Yike ngoyindebe ezingaka kanti ufana Christmas. Amen. Uthanda kanti ngomsiyoni yini hayi umsiyoni kanti yilesiyoni isindisweni isiyoni uthi ewe ndize phala isindisweni. Amen. Nomsebenzi ayila. Amen. Amen. Kanti wathi singisiwe wabhutha ntoni i-foundation emveni kokubona manje unokhipha level ukukhangela igugu. Amen. Amen. Waqoba manje ngizokade eprobe letha amakhandlela. Hallelujah. Amen. Waqoba manje ngizohlala ezithweni mangijikeze iminyuni. Amen. Ebefuna usindiso ebeyithanda insindiso ebeyishumayela insindiso kalutheni ubhutha i-foundation ayama. What then for me? What time man ibandla laqhekela xa banosindiswe abantu biqhopsi kakhulu manje kulohamenya bangaziphakamisa amen. Kanti into abantu baziphakamisa bekhona ekwenzweni ubhuthe i-foundation. Amen. Amen. Ungakwazi ekwenzeni nabantu abanechopsi kuze kuphele onyaka nonyaka ingakhala ngiqheke ibandla. Amen. Bayakhange bayibhuthe insindiso kabona ngenxa yoba ukhale ntoni bani kuyesu ngoba nxiba ichopsi. Hallelujah. Amen. Bani uYesu ngoba kabi roots. Hallelujah. Bani uYesu ngoba phukuze ubuso. Hallelujah. Bani uYesu ngoba namacici. Hallelujah. Ubani uYesu benebhengane. Hallelujah. Uthi xa ufunda iBhayibheli ufundise ba iyazibethe sazithi iBhayibheli yazifunda. Hallelujah. Ubani uYesu ngoba faka inecklace ezinde. Hallelujah. Ubani uYesu ngoba enebhabhalazi. Hallelujah. Ubani uYesu ngoba egcwele ihlabathi. Hallelujah. Ubani i-foundation right bazohlala kuYesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngabahlobo funeka wazi into yokuqala noma enkonzweni asilindelanga umuntu ongcwele. Silindele umuntu osengekho ongcwele sifike simenze simfake ntoni isiseko esithi foundation enguYesu abuye njani abe ngcwele. Ngaliswathi Isaya athi izani sihlale phansi sibonisana sazi noma sibonisana like just ngamafu. Amen. Semhlophe nje khebu njengabalokhu inqike ngamama. Yeah. Amen. Amen. Jesus. Ngoba senza ntona I-foundation. i-foundation.
Ngake imini isumela ngoyesu. Ngiqoqa lapho ngeke isumela nje seyisthenkhepha. Aqoqa amaqosa ayathanda bafuna ube nemizekeliso. Ube ukuthi amaqhalo. Aqoqa ukuthi amaqhalo amen. Amen. Nathi uyesu xa mamkela. Ifana njengoba phakwa kuhluthwa zimpuku. Amen. Uye pha kumesa. Beza ngibona ikadi nempuku. Amen. Kakade awuzufika ukuthi ikadi nathi impuku pha. Amen. Ikadi impuku sekamela. Amen. Awuzutsho. Uzothatha ikadi sengoweni uyifaka endlini uvale. Amen. Izozibonela ngokwayo uba mawuthini wenzobona imisile empuku seziphelile impuku. Amen. Ikadi itheni izikhangele ngokwayo. Xa uthatha uyesu ufana nomuntu owenze lona uyamthatha uyesu umfake kwaphakathi injongo yakho yintoni? Foundation. Uzozibonela ngokwakho uba hayi ma lo msana ubetheka kule ndawo njengekade zibona kwayo impuku zingena phaa. Amen. Amen. Wena injongo yakho yintoni? Foundation. Xa ufuna ifoundation ufaka uyesu. Uyesu ufika kwakhe uyakolobha enhliziyweni. Haleluya. Amen. Uyamlungisa umzalwane ongenaxolo. Amen. Uyamlungisa umzalwane ongamameliyo. Uyamlungisa umzalwane ongathobeliyo. Uyamlungisa umzalwane ongenathando. Enze ntoni? Foundation. Haleluya. Amen. Uthi lomzalwane kule ndawo bantu besitsho baqonda ongalehle banje ngamandla kaThixo. Amen. Bantu besenyuka qonda ngalehle banje ngamandla kaThixo. Bantu besenyuka bengathi bangaze bambethe banje uma athi uma alisana ke kwani imthala asuke ehle. Amen. Haleluya. Amen. Ngolo hlobo kwakha ntoni? Foundation. Le attitude ezisimo sifuna amaneka kubani? Jesus. Uyesu uthi fundani apha kum weba ngalitheni lithobekile noyifumanela ukuphumla imiphefumulo yenu. Haleluya. Amen. Uthi uba yakubulala lo le yenzani nonke nini nibulale ekhaya nisindwayo ngomthwalo ndawuninika ntoni? Ukuphumla. Haleluya. Amen. Uyesu wathi ifoundation enabafundi abayi-70. Amen. Amen. Washumana ngalimini kwabamama ababeyi-5,000 singabala abantwana singabala madoda. Washumana emini kwi-17 kodwa ibandla lakhe lingabantu abayi-12. Bani yazi loo nto le? Ibandla lakhe lingabantu abangaphi? Abayi-12. Abayi-12. Ide ithi iBhayibhile abafundi abashumi elinambini. Ichaza uba ibandla lakhe sengabantu abangaphi? Abayi-12. Bamshiya mina abazalwane wathi ingabe nawe Petros uyathini? Uyandishiya. Wathi uPetros xa ngabe sisuka kuwe Yesu singasuke siye kubani? Ngoba ongamazi okuphila safumene phi? Apha kuwe. Wathi amazi efoundation safumene kubani? kuYesu. Amazi ophila safumene kubani? kuYesu. Amazi wokoka safumene kubani? kuYesu. Ifoundation eqinile sifumene kubani? kuYesu. Ubomi ngaphakathi sifumene kubani? kuYesu. Wabona uPetros hayi ubomi. Wathi amazi obomi. Hallelujah. Amen. Athanga izinto zobomi uthethe ngantoni? Ngamazwi obomi. That's why uYesu wathi osukube wenza lamazwi engathethileyo kulo awenze beba ingqondo. Hallelujah. Amen. Alimi ngeshumana uYesu nina senihlambulukile ngenxa yezwi endilithethileyo kuni. Udanantoni? Ngenxa yezwi endilithethileyo kuni. Hlalani kum nami ndihlale kuni. Amen. Hallelujah. Amen. Nina selitheni senihlambulukile ngenxa yantoni? Izwi. Nina senifumene ifoundation apha kum. Hlalani kum nami ndihlale kuni. Hallelujah. Amen. Abizi kuyakwazi ukuthini uhlambuluke ufumane ifoundation engcwele exhwalileyo eyomeleleyo eqinileyo apha kubani? uYesu. Hallelujah. Amen. Wathi sibambetha yena wathi bawaxala bekwazokwenzani. Amen. Kanti uStefano ujongile Amen. ngenye imini phaa unceda zenzo yaba nguStefane bamquluba ngamathe wathi Thixo libalenzile kumityala ungalibaleli kubo. Amen. Baxolele. Amen. Kanti ufunda kubani? kuYesu. Yasonga wathi uYesu fundani apha kum ngoba ndithobekile.
wayeshumayela into boStefane beva kuyafunda kuYesu. Haleluya. Amen. Bafunda kuYesu ihlobo lokuziphatha ufunde pha kuye, ihlobo esenza ngalo ufunde pha kuye, ihlobo wayehamba ngalo eshumayela ufunde pha kuye, izinto wayezenza ebantwini uthini ufunde pha kuye. Haleluya. Hallelujah. Bafunde ebantwini ngqo. Haleluya. Jesus. Ungathi xa ubone lami senze into wrong uqoma namhla nomsini zakenze ngubani kuba yena encedile.